Deus, in adiutorium meum intende. Domine, ad adiuvandum me festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. Rerum Deus, fons omnium, qui rebus actis omnibus totius orbis ambitum censu replesti munerum, ac mole tanta condita tandem quietem diceris sumpsisse dans laboribus, ut nos levemur gratius. Concede nunc mortalibus deflere vitae crimina, instare iam virtutibus et munerari prosperis, ut cum tremendi iudicis horror supremus ceperit, laetemur omnes in vicem pacis repleti munere. Praesta, Pater piissime, Patrique compar unice, cum Spiritu Paraclito, regnans per omnes saeculum. Amen. Lucerna pedibus meis verbum tuum, Domine, lucerna pedibus meis. Alleluia. Lucerna pedibus meis verbum tuum, et lumen semitis meis. Iuravi et statui custodiri iudicia iustitiae tuae. Humiliatus sum usque quaque, Domine, vivifica me secundum verbum tuum. Voluntaria oris mei beneplacita sint, Domine, et iudicia tua doce me. Anima mea in manibus meis semper, et legem tuam non sum oblitus. Posuerunt peccatores laqueum mihi, et mandatis tuis non erravi. Hereditas mea testimonia tua in aeternum, quia exultatio cordis mei sunt. Inclinavi corem meum ad faciendas iustificationes tuas, in aeternum, in finem. Pater, te glorificat Filius tuus in Spiritu Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Lucerna pedibus meis verbum tuum, Domine, lucerna pedibus meis. Alleluia. ad implebis me laetitia, ad implebis me cum vultu tuo, ad implebis me, Domine, alleluia, ad implebis me, alleluia. Conserva me, Deus, quoniam speravi in te. Dixi Domino: Dominus meus es tu, bonum mihi non est sine te. In sanctos, qui sunt in terra, inclitos viros, omnis voluntas mea in eos. Multiplicantur dolores eorum, qui post deos alienos acceleraverunt. Non effundam libationes eorum de sanguinibus, neque assumam nomina eorum in labiis meis. Dominus pars hereditatis meae et calicis mei, tu es qui detines sortem meam. Funes ceciderunt mihi in praeclaris, insuper et hereditas mea speciosa est mihi. Benedicam Dominum, qui tribuit mihi intellectum, insuper et in noctibus erudierunt me renes meae. Proponebam Dominum in conspectu meo semper, quoniam a dextris est mihi, non commovebor. Propter hoc laetatum est cor meum, et exultaverunt praecordia mea, insuper et caro mea requiescet in spe. Quoniam non derelinques animam meam in inferno, nec dabis sanctum tuum videre corruptionem. Notas mihi facies vias vitae, plenitudinem laetitiae cum vultu tuo, delectationes in dextera tua usque in finem. Pater, te glorificat Filius tuus in Spiritu Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ad implebis me laetitia, ad implebis me cum vultu tuo, ad implebis me, Domine, alleluia, ad implebis me, alleluia. In nomine Iesu omne genuflectatur. In nomine Iesu in caelo et in terra. In nomine Iesu, alleluia, alleluia. Christus Iesus, cum in forma Dei esset, non rapinam arbitratus est esse se aequalem Deo, sed se metipsum exinanivit formam servi accipiens, in similitudinem hominum factus, et habitu inventus ut homo, humiliavit se metipsum, factus obediens usque ad mortem, mortem autem crucis. Propter quod et Deus illum exaltavit, et donavit illi nomen, quod est super omne nomen, ut in nomine Iesu omne genu flectatur, caelestium et terrestrium et infernorum, et omnis lingua confiteatur, Dominus Iesus Christus, in gloriam Dei Patris. Pater, te glorificat Filius tuus in Spiritu Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. In nomine Iesu omne genuflectatur. In nomine Iesu in caelo et in terra. In nomine Iesu, alleluia, alleluia. Ex capite primo Epistulae Sancti Pauli Apostoli ad Colossenses. Gratia vobis et pax a Deo Patre nostro. Gratias agimus Deo Patri Domini nostri Iesu Christi, semper pro vobis orantes, audientes fidem vestram in Christo Iesu, et dilectionem quam habetis in sanctos omnes, propter spem, quae reposita est vobis in caelis, quam ante audistis in verbo veritatis evangelii, quod pervenit ad vos, sicut et universo mundo est fructificans et crescens sicut et in vobis. Coepit Iesus ostendere discipulis suis, quia oporteret eum ire Hierosolymam, et multa pati, et occidi, et tertia die resurgere. Magnificat anima mea Dominum, et exultavit spiritus meus in Deo Salvatore meo, quia respexit humilitatem ancillae suae. Ecce enim ex hoc beatam me dicent omnes generationes, quia fecit mihi magna qui potens est, et sanctum nomen eius, et misericordia eius in progenies et progenies timentibus eum. Fecit potentiam in brachio suo, dispersit superbos mente cordis sui, deposuit potentes de sede, et exaltavit humiles, esurientes implevit bonis, et divites dimisit inanes. Suscepit Israel puerum suum, recordatus misericordiae, sicut locutus est ad patres nostros, Abraham et semini eius in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Coepit Iesus ostendere discipulis suis, quia oporteret eum ire Hierosolymam, et multa pati, et occidi, et tertia die resurgere. Deus plebem, quam elegit in hereditatem suam, adiuvat et tuetur, ut sit beata. Ei gratias agamus, et pietatis eius memores clamemus. In te, Domine, confidimus. Oramus te, Pater clementissime, pro Papa Francisco et episcopo nostro, protege illos et tua virtute sanctifica. Infirmi, se Christi socios passionum sentiant, et consolationis eius semper participes. Respice in tua pietate tecto carentes, ut locum digni habitationis valeant inveniri. Gentem nostram a malo defende propitius, ut tua pace et prosperitate fruatur. Tu, Domine, magna defunctus pietate prosequere, mansionem eis concede caelestem. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in temptationem, sed libera nos a malo. Deus virtutum, cuius est totum quod est optimum, insere pectoribus nostris tui nominis amorem, et praesta, ut in nobis religionis augmento, quae sunt bona nutrias, ac vigilanti studio, quae sunt nutrita custodias. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.